Proses parkir bosku ya. Ada trailer nih, bawa apa ini? Bawa mesin. Tuh. Proses untuk pemuatan trailer ya bos ya, muatan berat bosku ya. Bawa apa ini, mesin apa ini bosku, muatan berat nih bosku. Gasruk bosku, gasruk. Aman bosku. Sampai ngangkat bosku. Aman bosku, aman, lolos bosku. Aman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore bosku. Kembali lagi di Gambar Merah Banten ya bosku, melaporkan bongkar muatan di dermaga 3. Ada kapal SMS Sagita ya bosku ya, baru mau proses buka-buka pintu Pak lapor kapal bosku. Proses untuk persiapan bongkar sudah mulai. Proses untuk MB-nya mulai diturunin ya bosku ya. Alunnya cukup besar ya bosku ya. Untuk kapal sendiri lumayan agak goyangan ya bosku. Yang besar alunnya ini, bukan lubangnya bosku. Sampai oleng-oleng bosku, tiba-tiba alun. mobil ya bosku ya.
mantap nih bosku, mobilnya nih warna biru. Masih proses untuk kapal nganggwe selanjutnya, masih bongkar-bongkar pengendara bosku. Cuacanya panas. Dilanjut untuk proses pemuatan bosku, muatannya tinggi-tinggi bosku, tapi pintu kapalnya lebih tinggi bosku, maksimal 4,6 meter ya bosku ya. Iya, makanya pakai sing nongol nih. Di belakang kita baru mau proses bus ALS ya bosku. Ntar lintas Sumatera.
Masih proses ya bosku ya, parkir-parkir kan. Mungkin ada yang mentok kali, ada yang gasruk kali atas ya bosku ya, jadi masih dicari celahnya biar bisa masuk bosku ya. Mundur lagi ya bosku ya, mundur. Muatannya tinggi banget nih bosku, abang ini bosku. Tambang ikat-ikat terpalnya sampai terputus, gasruk atasnya bosku. Masih proses pembuatannya bosku.